Уӕ зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Афӕдзмӕ хосты 5 милуан къоппы. Цӕгат Ирыстоны райдайдзӕн фармацевтон заводы арӕзтад. Къабазы райрӕзтимӕ иумӕ ма фӕзындзӕн ног куысты бынӕттӕ дӕр. Сӕйрагдӕр хӕсыл рӕвдауӕндоны нымайын хъомыладон куыст. Тыхджындӕр хъомыладон фӕрӕзыл та мадӕлон ӕвзаг. Сабитӕн ирон ӕвзаг уарзын кӕнын, сцымыдис сӕ кӕнын мадӕлон ӕвзаг зонынмӕ. Ахӕм хӕс йӕ размӕ сӕвӕрдта мадӕлон ӕвзаджы хъомылгӕнджыты республикон ӕркасты уӕлахиздзау Хуымарты Илона. Дӕсны педагогы тыххӕй нӕ равдысты ӕрмӕг. Адӕмы уавӕр бамбарынмӕ сын баххуыс кӕнын хӕрзаудӕн фонд «Луч солнца» ӕххуыс кӕны фӕкӕсынхъуаг бинонтӕн. Дӕллаг Санибайӕ Цыргъатӕн ис дзӕбӕхгӕнинаг сывӕллон ӕмӕ сабийӕн хъӕуы цӕрынӕн хорз уавӕртӕ саразын. Республикӕйы кӕсагдарыны къабазы райрӕзты фарстатыл ӕрдзырдтой Сергей Меняйло ӕмӕ кӕсаг ахсыны федералон агентады разамонӕг Илья Шестаков. Ныхас цыд Валер кӕсагдарыны селекцион центры арӕзтадыл. Уый руаджы бантысдзӕн Уӕрӕсейы хуссарварс саразын кӕсагдарыны бӕрзондтехнологон къабаз. Ныридӕгӕн нысангонд ӕрцыд центрӕн зӕххы хай дӕр. Фембӕлды архайджытӕ фӕнысан кодтой, Цӕгат Ирыстоны агропромышленнон комплексы кӕсагдарынадӕн стыр ахадындзинад кӕй ис. Уымӕй уӕлдай регион егъау ӕвӕрӕн хӕссы бӕстӕйы кӕсаджы продукци уадзыны хъуыддагмӕ. Хицауад райдыдта кусын фидӕн азы бюджет саразыныл. Премьер Дзанайты Барис куыд загъта, афтӕмӕй куыд арӕзт ӕрцӕуа сӕйраг финансон документ, уымӕй аразгӕ у республикӕйы дарддӕры социалон-экономикон райрӕзт дӕр. Финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Исахъты Олег куыд радзырдта, афтӕмӕй фыццаджыдӕр бюджеты ӕвӕрд ӕрцӕудзысты социалон къабазы хӕрдзтӕ ӕмӕ фӕллойадон мыздӕн фӕрӕзтӕ. Уыимӕ ма ахсджиаг сты нацпроекттӕ ӕххӕст кӕныны мадзӕлттӕ дӕр. Дзанайты Барис бабар кодта Цӕгат Ирыстоны финансты министрадӕн фарстамӕ лӕмбынӕгӕй ӕркӕсын. Нужно проанализировать и графики, текущую ситуацию, в данном случае во всех министерствах, ведомствах, в районах, при формировании бюджета. Это важный документ. Он должен максимально включать в себя все необходимые затраты. Участие во всех программах, оно необходимо. Прошу очень серьезно отнестись к этой работе. Ацы аз республикӕйы райдайдзӕн фармацевтон заводы арӕзтад. Егъау проект сӕххӕст кӕнынӕн мадзӕлттӕ дӕр аразынц. Нырыккон кусӕнгӕрзты 100 алы хуызтӕ цӕттӕ сты сӕрмагонд архайдмӕ. Афӕдзмӕ уадздзысты хосты 5 милуан къоппы. Се хсӕн онкологон низты ныхмӕ ахсджиаг хостӕ. Заводы арӕзтад кӕд райдайдзӕн, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Фармацевтон кондады нырыккон ифтонггӕрзтӕ цӕттӕ сты. Ӕвӕрӕнты куысты ӕппӕт къӕпхӕнтӕн хъӕугӕ мигӕнӕнтӕ дӕр ис. Ам сты 101-ӕй фылдӕр. Буаргъӕдтӕ дистилляци ӕмӕ хӕццӕ кӕнынӕн тӕнгъӕдуӕттӕ, конвейер ӕмӕ автоклав. Иууылдӕр сты Итали, Франци, Америкӕйы Иугонд Штаттӕ, Бельгийы раззагдӕр куыстуӕтты уагъд. Ӕлхӕд ӕрцыдысты санкциты агъоммӕ. ПМК «Фарма» ӕппӕт ифтонггӕрзтыл схардз кодта 981 милуан сомы. Это оборудование от ведущих мировых производителей. Ацы ифтонггӕрзтӕ арӕзт сты дунейы раззагдӕр домӕнтӕм гӕсгӕ. Фыццаджыдӕр уый у италиаг компани «Брамкор». Заводы уыдзӕн ӕххӕст цикл, суанг дон сыгъдӕг кӕнынӕй райдай. Мӕнӕ ацы мигӕнӕны руаджы та хос кӕндзысты стерилизаци, уый фӕстӕ уыдзӕн цӕттӕ. Тӕнӕг буаргъӕдты хуызы цыдӕриддӕр хостӕ ис, уыдон уадзыны фадат фӕзындзӕн. Онкологон, бактериты ныхмӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хуызтӕ. Иууылдӕр хаст сты ӕнӕмӕнг хъӕугӕ хосты хыгъдмӕ. Ныридӕгӕн регистрацимӕ балӕвӕрдтой фондз препараты. Дзырдӕн, хӕрзхъӕд хомаг ласдзысты Индийӕ. Куыстуаты хъомыс уыдзӕн 5 милуан къоппы афӕдзмӕ. Фармацевтон заводы арӕзтад райдайдзӕн ацы аз. Республикӕйы уыдзӕн фыццаг. Инвестицион проект хорзыл банымадта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Меняйло. В рамках механизма выделения земельных Зӕххы хӕйттӕ инвестицион проекттӕн ӕнӕбазарадон ӕркастӕй дӕттыны фӕткмӕ гӕсгӕ зӕххы хай нысангонд ӕрцыд фарон, Майрӕмадагмӕ хӕстӕг. Йӕ фӕзуат у 3000 гектары. Завод хъуамӕ саразой уым. Ныртӕккӕ бынаты кусынц проектыл. Месяца три еще будут вестись проектные работы. Вот. Куыстытӕ ма цӕудзысты 3 мӕйы. Дарддӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм, 9-11 мӕймӕ арӕзтад кӕронмӕ кӕй ӕрхӕццӕ уыдзӕн, ууыл. Уӕд райдайдзыстӕм мигӕнӕнтӕ вӕрын дӕр. Ифтонггӕрзтӕ ӕвӕрдзысты партнер-специалисттӕ из Сомихы. Проектмӕ гӕсгӕ заводы архайд уыдзӕн ӕппӕтадӕмон ӕмвӕзадыл Евразиаг экономикон цӕдисы фӕлгӕты. Ныртӕккӕ куыстуаты хъӕуы фармацевттӕ, химиктӕ, биологтӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты фармацевтон факультеты байгом кӕндзысты ординатурӕйы ахуырадон программӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕстаг цалдӕр азы Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты тыхсын кӕны фатерты ӕргътӕ. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та ӕнахуыр тагъд хӕрдмӕ кӕй ныццавтой, уый. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ абон стӕм адӕймагӕн амоны йӕ дзыпп фатер балхӕнын, уӕлдайдӕр та ногарӕзт хӕдзары. Хъуыддаг бӕлвырдӕй равзӕрста нӕ сӕрмагонд уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Дзерассӕ, де зӕр хорз, хъусӕм дӕм, цы базыдтай ацы фарстайы цымыдисагӕй? Бӕстонӕй бацархайдтон уавӕр раиртасыныл. Цӕгат Ирыстоны цӕрӕн хӕдзӕртты ӕргътӕ ныртӕккӕ абарӕн ис егъау горӕтты ӕргътимӕ. Ӕрӕджы ма Дзӕуджыхъӕу бахастой, ӕппӕтӕй бӕрзонддӕр кӕм фӕцыдысты, ахӕм 20 горӕты хыгъдмӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы ис ӕгас бӕстӕйы 70 горӕты. Ахъуыды ма кӕнут, ӕрмӕст афӕдзы фыццаг ӕмбисмӕ нӕ республикӕйы цӕрӕн хӕдзӕртты аргъ схызт 9,5%. Ӕмӕ уыл куы баурӕдтаид куыннӕ стӕй. Иуӕй-иу специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, афӕдзы дыккаг ӕмбисы фатеры 1 квадратон метры рӕстӕмбис аргъ уыдзӕн 62,4 мин сомы бӕрц. Цӕмӕн у афтӕ, уымӕй бафарстам риэлтор Пагӕты Оледжы. Байхъусӕм мӕм. Банчытӕ ипотекӕйы проценттӕ куы ныггыццыл кодтой ӕмӕ льготный программӕтӕ куы сарӕзтой, уӕд спрос хизын байдыдта ӕмӕ хӕдзӕрттӕ дӕр зынаргъ кодтой. Уый тыххӕй хӕдзӕртты аргъ сӕрмагонд закъон у спрос ӕмӕ предложение. Куыддӕр спрос хизын байдыдта, афтӕ застройщиктӕ дӕр сабыргай-сабыргай ӕргътӕ уӕлӕмӕ исын байдыдтой. Уыцы хабар ӕрмӕст Ирыстон нӕ уыди, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы. Раст зӕгъгӕ, уыцы фактор уже раджы йӕ хабар бакодта, фӕлӕ уӕддӕр ӕргътӕ хизынц ӕмӕ хизынц Ирыстоны алы аз дӕр. Уӕрӕсейы ахӕм горӕттӕ ӕмӕ иу ран ӕрлӕууыдысты, ӕргътӕ нал хизынц. Махмӕ та уӕддӕр хизынц. Ахӕм адӕми Уӕрӕсейӕ Ирыстонмӕ улӕфынмӕ цӕуынц, ӕмӕ ахӕм адӕм дӕр дзы ис, кӕдон фатертӕ ӕлхӕнынц. Ӕмӕ спрос хизы, ӕмӕ та фӕстӕмӕ ӕргътӕ дӕр хизынц. Фӕлӕ мӕнӕ Сочийы ӕргътӕ уӕларвмӕ куы ныццавтой туризмы тыххӕй, уыцы хабар Ирыстоны бауадзын нӕй. Стод ма афтӕ зӕгъдзынӕн, хицауад ӕмӕ федералон антимонополон службӕ хъуамӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсой ӕргътӕм. Уый цӕмӕй кӕй куыд фӕнды, ахӕм аргъ мачи вӕра. Алы товарӕн дӕр хъуамӕ уа йӕхи аргъ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, риэлтортӕ ӕмӕ брокертӕ хъуамӕ ӕмбарын кӕной хӕдзар хицӕуттӕн, цӕмӕй ӕгӕр бӕрзонд ӕргътӕ ма вӕрой. Ӕз кӕдфӕнды дӕр уыцы хабарыл фӕархайын, фӕлӕ уӕддӕр ӕгӕр асламӕй мӕ бон хӕдзарауӕй кӕнын нӕу, адӕймагӕн куы феххуыс кӕнын, уӕд уый тыххӕй мӕ адӕймагӕн йӕ хӕдзарӕн ӕлхӕнӕг ссардтам, уӕд кӕдӕм ацӕуа, цы йын балхӕнӕм, уый дӕр агурын хъӕуы. Мӕ зын ссарын уый тыххӕй мӕ алцыдӕр зынаргъ у. Ӕмӕ мӕ бон афтӕ саразын нӕу, цӕмӕй адӕймаг уынджы баззайа ӕнӕ хӕдзарӕй. Кӕд уыцы хӕдзаримӕ бон баныхас кӕнын у, кӕцы ӕлхӕнӕм, уым цӕмӕй аргъ ӕрыппара, уӕд нӕхи хӕдзарӕй дӕр ӕрыппардзыстӕм. Мӕ уӕд йӕ афтӕмӕй ӕз дӕр фембарын кӕнын, раст куыд уа, ӕмӕ афтӕ балхӕнӕм хӕдзар, фӕлӕ алы хатт афтӕ нӕ рауайы. Уый тыххӕй ма алкӕй нӕ фӕнды йӕ хӕдзарӕй аргъ ӕппарын, уый тыххӕй ма кӕсынц, сӕргътӕй адӕм сӕргътӕ ӕвӕрынц, уый ӕмӕ кӕрӕдзи фӕзмынынц. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ вторичкӕ кӕдфӕндӕр первичкӕйы фӕстӕ хизы. Застройщиктӕ ӕргътӕ куы уӕлӕмӕ кӕной, уӕд адӕм дӕр кӕсынц, ӕмӕ адӕймагӕн йӕ психологи ахӕм у. Чидӕр йӕ хӕдзар, йӕ фатер знагӕй уый кӕнӕ удӕзӕй хъуамӕ асламӕй цӕмӕ радтон. Ма афтӕ кӕрӕдзимӕ кӕсынц, Мӕ зӕронд хӕдзар уа, ног хӕдзар уа, ӕргътӕ уӕлӕмӕ кӕнынц. Ӕмӕ ахӕм рӕстӕг скодта, ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы аслам хӕдзар нал и. Эксперты иртӕстытӕм гӕсгӕ ис ахӕм хатдзӕгтӕ скӕнӕн. Хӕдзар кӕуыл лӕууы, уыцы зӕххы райдиан аргъ, банчы ипотекӕ ӕмӕ ӕфстау дӕттыны системӕ, туризм, федералон антимонополон службӕйы куыст, уыдӕттӕ куы баиу уой, уӕд дзыпп равдӕлон кӕнынмӕ адӕймаджы бирӕ нал хъӕуы. Уӕдӕ уӕхӕдӕг куыд фехъуыстат, афтӕмӕй адӕм дӕр кӕрӕдзимӕ кӕсынц. Мӕхион мӕхи фӕуай ныфсӕй ныкъкъуырынц арвыл ӕмбӕлӕг ӕргътӕ. Фӕлӕ диссаг, уыцы фӕтк алкӕй нӕ уромы. Республикӕйы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц ног бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ, фӕлӕ дзы сӕ фатертӕн уайтагъд ног хицӕуттӕ дӕр фӕзыны. Иудзырдӕй, хӕдзӕрттӕн ӕлхӕнджытӕ куы нӕ уыдаид, уӕд сӕ аразын дӕр ницы пайда у. Ӕрмӕст ацы аз 5 мӕймӕ республикӕйы радтой цӕрӕн хӕдзӕртты 261 000 квадратон метры. Уыдонӕй хи хӕдзӕрттӕ сты 63 ӕнӕхъӕн 5 мин квадратон метры, бирӕфатеронтӕ та 178 мин квадратон метры. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ фаронимӕ абаргӕйӕ сты, хъусут-ма, 171% фылдӕр. В текущем году Ацы аз республикӕ сӕххӕст кӕндзӕн афӕдзмӕ цӕрӕнуӕтты эксплуатацийы дӕттыны нысангонд бӕрӕггӕнӕн. Йӕ бӕрц у 325 мин квадратон метры. Ахӕм бӕрӕггӕнӕн фидаргонд ӕрцыд национ проекты фӕлгӕты. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дисы фтауынц. Риэлторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕлхӕнджытӕн сӕ фылдӕр фатер балхӕнынц ипотекӕйы фӕрцы. Не сфӕлдыстадон къорд бацӕттӕ кодта чысыл ӕрфарст. Адӕм цы зӕгъынц, уымӕ ма байхъусӕм. Кӕмӕн нӕй, мӕнӕ дӕр мӕ фӕнды исын. Цӕуылнӕ? Мон, нӕ мӕ фӕнды, нӕ зонын. Ну, раст нӕу уыйас фидын. Уый тыххӕн, уый тыххӕн мӕ нӕ фӕнды. Нӕй мӕм ипотекӕ. Проценттӕ ӕгӕр бӕрзонд сты. Бӕлвырд афтӕ у. Алы бон-иу нӕм фатертӕргътыл куыд ӕфты, адӕмӕн та сӕ мызд фылдӕр нӕ кӕны. Дӕхицӕн ис ипотекӕ? Нӕй. Ёмӕ, ёмӕ ӕвӕццӕгӕн амондджын дӕ мӕ мын нӕй. Ныр нӕ зарплатӕ дӕр сты тынг гыццыл, ӕмӕ афтӕмӕй нӕ рауайдзӕни райсом хӕдзары. Ӕрмӕстдӕр ипотекӕ. Банчы ӕфстӕуттӕ кӕнӕ кредитты нымӕц кӕй рӕзы, ууыл дзурӕг сты бӕстӕйы центрон банчы бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны ипотекон кредиттӕ схызтысты 25%-ӕй фылдӕрмӕ. Республикӕйы банктӕ афӕдзы ӕрмӕст фыццаг кварталмӕ радтой 17 миллиард соммӕ ввахс кредиттӕ. Уый у 35% фылдӕр фароны бӕрӕггӕнӕнтӕй. Кӕронбӕттӕны бафтаудзынӕн уый, ӕмӕ ма цалцӕггӕнӕн ӕрмӕджыты ӕргътӕ дӕр кӕй рӕзынц. Нӕ бӕстӕйы ныхмӕ санкцитӕ дӕр сыл сахадыдтой. Афтӕ зӕгъынц бӕрнон специалисттӕ, риэлтортӕ ӕмӕ эксперттӕ. Фидӕны цы уыдзӕн, уый зын зӕгъӕн у. Нырмӕ та уал афтӕ. Ирина, мӕ зӕгъинӕгтӕ фесты, дарддӕр дӕхӕдӕг. Бузныг, Дзерассӕ. Алы сабийы зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссарын, сӕйрагдӕр та архайын, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг уарза. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтарӕн ацы сусӕгдзинӕдтӕ йӕ къухты ӕнтыстджынӕй ӕфтынц. Хуымарты Илона хъомылгӕнӕгӕй кусы 17 азы, афӕдз размӕ та райдыдта Беслӕны фыццӕгӕм рӕвдауӕндоны кусын. Ӕрӕджы бацархайдта мадӕлон ӕвзаджы хъомылгӕнджыты хсӕн республикон ӕркасты. Цавӕр аргъ ын скодтой йӕ куыстӕн, уый тыххӕй нӕ уацхӕсджытӕ радзурдзысты. Ӕмдзӕвгӕйы хуызы кӕрӕдзийӕн ӕгас цу зӕгъын, ацы методикӕ ӕнтыстджын кӕй у, ууыл, ӕвӕццӕгӕн, ничи бадызӕрдыг кӕндзӕн. Уымӕн ӕмӕ сабитӕ ӕппӕт дӕр ныхӕстӕ зонынц хорз, архайынц зӕрдӕргъӕвдӕй. Хуымарты Илонӕ ирон ӕвзаджы уроктӕ кӕддӕриддӕр архайы рацаразын афтӕ, цӕмӕй дзы алцыдӕр баст уа националон фӕзилӕнтимӕ. Сфӕнд кодта дада булкъ ӕртонын. Тоны дада булкъ тоны, фӕлӕ йӕ бон ӕртонын нӕу. Фӕдзырдта дада нанамӕ. Дада, рауай, фехъуыстам булкъ тонынмӕ. Булкъы тыххӕй аргъау сабитӕ уӕлдай тынг уарзынц. Уӕвгӕ ам куыд иннӕ ахуырты, афтӕ ис арф мидис. Ахӕм хуызы Хуымарты Илонӕ сабитӕм канд мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад нӕ гуырын кӕны, фӕлӕ ма сын рӕзын кӕны сӕ музыкалон, сфӕлдыстадон, суанг ма физкультурон гӕнӕнтӕ дӕр. Зарӕг куыддӕр банцайа, куы фӕуа, уӕд абадтыстӕм ӕмӕ хъуамӕ бӕхыл абадӕм. Бӕх кӕмӕ не рхауд, уый фастӕй рахауд. Алы ахуырмӕ дӕр бӕстон ӕмӕ рагацау цӕттӕ. Кӕд сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны кусы 17 азы бӕрц, уӕддӕр ӕппынӕдзух цавӕрдӕр ногдзинад ӕрхъуыды кӕны, цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ ӕнтыстджынӕй сӕххӕст кӕны. Хуымарон сывӕллӕтты ӕгӕрон уарзтӕй кӕй уарзы, уый бӕрӕг у йӕ алы дзырды дӕр, саби зӕрдӕ та ӕнкъараг у. Ӕз тынг уарзын ирон ӕвзаджы ахуыртӕ. Ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Иона Лаврентьевна. Ӕмӕ куыд нӕ, уыйбӕрц сабиты хсӕн алкӕмӕ дӕр лӕгъзы сдзурын, бамбарын, цӕуыл тыхсы, ӕрсабыр ӕй кӕнын ӕмӕ бирӕ ӕндӕр сусӕгдзинӕдтӕ Илонӕйӕн иууылдӕр хорз зонгӕ сты. Сӕйрагдӕр хӕсыл рӕвдауӕндоны нымайын хъомыладон куыст. Тыхджындӕр хъомыладон фӕрӕзыл та мадӕлон ӕвзаг. Уды хъарм цӕуы зӕрдӕйы. Зӕрдӕйы дуар та дзых фӕхонынц. Афтӕмӕй ирон ӕвзаджы тых ӕмӕ хъаруйы руаджы арӕхстгай ӕндзӕвын рӕзгӕ сабиты зӕрдӕтӕм, уарзын сын кӕнын мадӕлон ӕвзаг, кӕсӕм ӕмӕ хъусӕм радзырдтӕ, ахуыр кӕнӕм ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕрӕджы сылгоймаг йӕхи бафӕлвӕрдта мадӕлон ӕвзаджы хуыздӕр хъомылгӕнинаджы республикон ӕркасты. Мадзал расидтысты фыццаг хатт. Йӕ архайджытӕ ирон ӕвзаджы хъомылгӕнджытӕ ӕппӕт районтӕй. Сӕ арӕхстдзинад равдисынӕн сын бацӕттӕ кодтой ӕртӕ къӕпхӕны педагогон арӕхстдзинад гом ахуыртӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Хуымарты Илонӕйы архайдӕн скодтой стыр аргъ, банымадтой йӕ хуыздӕрыл. Ӕмӕ суанг ам дӕр уӕзданӕй зӕгъы, уый нхъӕл нӕ уыдтӕн, зӕгъгӕ. Тынг курдиатджын хъомылгӕнӕг у, ӕгъдауджын адӕймаг, йӕхиуыл тынг кусы, пайда кӕны хуыздӕр методикӕтӕ. Йемӕ дарддӕр дӕр йӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд бафта, Хуыцау нын ӕй фенын кӕнӕд. Ӕмӕ ууыл гуырысхо дӕр ничи кӕны. Хуымарты Илонӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы ахсджиаг къӕпхӕн. Нӕ республикӕйы кад хъахъхъӕндзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзадыл. Уӕвгӕ ахӕм ӕркастыты руаджы рӕзы хъомылгӕнджыты профессионалон дӕсныдзинад. Илонӕйы хуызӕн мадӕлон ӕвзагыл иузӕрдион адӕмы руаджы та парахат кӕны ирон ӕвзаг. Калоты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цартӕ дзы, къултӕ, стыр фӕзтӕ. Ахӕм уавӕрты бирӕ азты дӕргъы цӕрынц Цырыхатӕ. Ӕххуысы фӕдыл бирӕ бӕрнӕдтӕм фӕсидтысты, фӕлӕ ницы ныфс сӕм фӕзынд сӕ уавӕрты тыххӕй хъусынгӕнинаг интернеты тыгъдады куы равӕрдтой, уӕд. Бинонтӕн баххуыс кӕныны кӕй бафӕндыд, ахӕм адӕм чысыл нӕ разынд. Ме мкусджытӕ радзурдзысты бӕлвырддӕр. Хӕдзары сӕрсӕстытӕ ӕмӕ куыд фӕстиуӕг цар хуылыдз. Цыфӕнды дӕр ын куы кӕнай, уӕддӕр бирӕйы фаг нӕу, зӕгъынц Цырыхатӕ. Хӕдзар зӕгъӕн ис ӕмӕ заууат уавӕры ис, ӕмӕ къӕвда та ӕддейы куыд фӕуары, мидӕгӕй дӕр афтӕ. Бинонтӕ афтӕ цардысты бирӕ азты дӕргъы, цалынмӕ сын сӕ уавӕры тыххӕй сыхӕгтӕ интернеты тыгъдады нӕ радзырдтой, уӕдмӕ. Дзӕбӕх сӕх-сӕхӕй куы фӕуары, уӕд уары алы къомнӕты дӕр. Алы еды дӕр ма дзы кӕм тас сӕвӕрын хъӕуы, кӕм дзы цы бӕрын хъӕуы, цӕмӕй кӕйдӕр загъдау къулты къӕр-къӕр дӕр ма ссӕуы мӕ ма фӕзӕгъын, хер ма мыл куы нӕ ныккӕлид. Цары дӕр ма, хъӕдты дӕр ма сызмӕлыдысты. Мӕ ма ахӕм уарынтӕ иу дыууӕ хатты куы ауад, уже хӕдзар зӕххимӕ, по-моему, сӕмхуызон уыдзӕни. Ӕмӕ ӕрмӕст аныхас кӕнынмӕ чи рбацӕуы, уыдонӕй дӕр бинонтӕ бузныг сты. Уый дӕр ахсджиаг у адӕймагӕн, фӕлӕ хӕдзары ис, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм сывӕллон. Уымӕн та ӕнцонвадат уавӕртӕ ӕнӕмӕнг хъӕугӕ сты, зӕгъы Маринӕ. Абон дӕсгай хӕларзӕрдӕ адӕмимӕ иумӕ архайы Цырыхаты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Тынг бирӕ хорз адӕм и, тынг бирӕ зӕрдӕхӕлар адӕм и. Ӕмӕ уыдон куы нӕ уаиккой, уӕд мӕнӕн мӕ бон никуы суыдаид фӕкӕсын. Ныр бинонтӕн сӕ цард хъуамӕ фенцондӕр уа. Ам ныхас цар бампъузын ӕмӕ пъолтӕ сахорыныл нӕ цӕуы. Хӕдзар ӕрцӕудзӕн бындуронӕй цалцӕггонд. Ӕппӕт хъуыддӕгтӕ дӕр райдыдтой хуымӕтӕджы хъусынгӕнинагӕй интернеты. Цымыдисаг уый у, ӕмӕ йӕ федтой хӕрзаудӕн фонд Луч солнца-йы. Уым аст азы дӕргъы сӕдӕгай бинонтӕн баххуыс кодтой. Адӕмы бӕрны бацыдтӕн ӕз, адӕм та мӕм бӕрны бацӕуынц, ӕхца чи ратты, 100 сомы чи радта, уый дӕр у, уый дӕр уже ӕххуыс у. Ӕмӕ куы зӕгъын, ахӕм бинонтӕ тынг бирӕ и. Ӕмӕ цасыл ӕххӕссӕм, табу Хуыцауӕн. Ӕмӕ тынг хъӕугӕ у ацы куыст. Ӕндӕр дзы нӕй гӕнӕн. Ацы куыст фонд кӕндзӕн дарддӕр. Арӕзтадон ӕрмӕджытӕй уӕлдай ӕххуыс кӕнынц зынаргъ хостӕн дӕр ӕмбырд кӕнын ӕхца. Уӕдӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕг фӕсивӕдӕн дӕр ӕххуыс кӕнынц, арвитынц гуманитарон ӕххуыс. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтыл хи фӕндиаг арвитут хӕрзизӕр.